I oportunidade ne'e ha'u hakarak atu partilla uitoan kona-ba servisu saida de'it mak ami halo ona, hodi suporta ba diversifikasaun ekonomia, através de ita reforsa servisus iha promove investimentu, promove esportasaun i parseria estratéjika. Iha ne'e ami demonstra ba ita-boot sira uitoan kona-ba vizaun jerál ekonomia nasionál. Ita hatene katak Timor-Leste iha momentu ida importante iha nia prosesu dezenvolvimentu ekonómiku. Nune'e estratéjia nasionál foka ba diversifikasaun ekonomia, hodi ita la depende ba setór petróleu. I governu mós iha ne'ebá define setór prioridade, tuir lei ne'ebé mak ohin ha'u temi ona, Lei Investimentu Privadu, númeru 15/2017, hanesan setór ne'ebé maka ita prioritiza maka setór agrikultura, setór peskas, turizmu, manufatureira, no mineirus, i mós setór enerjia renovavel. Nune'e hodi sustenta transformasaun ida-ne'e, governu halo reforma legál importante balu. Governu hatudu katak governu nia prontidaun, inklui governu halo ona reforma legál importante hanesan lei de investimentu, Kódigu Mineirus, ita hatene, ita akompaña, lei de insolvénsia, no lei konkorrénsia. Aleinde ne'e, fundus petróleu, ho valór, ita hatene agora iha 18 bilhões. 18 bilhões ne'e mós sei kontinua apoiu hela dezenvolvimentu nasionál, liuhusi área infraestrutura, governu investe infraestrutura, investe edukasaun, investe saúde, iha setór sira-ne'e. Investimentu públiku Estadu investe ona, kria kondisoens sira-ne'e, ha'u hanoin, trade invest servisu atu atrai investidór ou enkoraja ita-nia setór privadu nasionál hodi investe fali investimentu privadu.